Panie i panowie, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie. Ja jestem Nikodem, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat łydki grubasa. Nie, a dokładnie opowiem wam o moich top 5 ulubionych piosenek z albumu Perpetuum Debile. Łydki grubasa oczywiście. To uważam, że możemy zaczynać. Jak dobrze wiecie, łydka grubasa niedawno wypuściła swój kolejny album pod nazwą Socjalibacja i jest zarąbisty! Dobra, to zaczynamy. Zacznijmy od miejsca piątego. Na miejscu piątym, według mnie tych utworów jest tutaj dużo na tej płycie, bo jest ich aż 14, ale top 5 najfajniejszych utworów to na piątym miejscu wydaje mi się, że będzie Moja Fujara. Rara, moja fujara, dmucha mi chucha, masz mi puchnie wara. Dlaczego Moja Fujara? Bo jest śmieszna. Opowiada o tym, że jak ludzie są płytcy, wybierając kurde kogoś bogatszego i w ogóle. Piosenka mówi o tym, że gościu se gra na fagocie i przyjeżdża murzyn i ludzie wybierają murzyna zamiast typa. Tyle, że murzyn ma złoty fagot, a potem wyjechał do Tajsa z gwiazdami, tak pokrótce. Jeżeli nie słuchacie łydki, to was nie szanuję. Żartuję. Miejsce czwarte. Uważam, że w tym momencie, że w tym przypadku MTV na miejscu czwartym jak najbardziej. Jestem podobny do gówna. Jestem podobny do gówna. Do ostatniej kropli krwi będę słuchać MTV. Dodałbym tutaj jeszcze wiele innych piosenek, ale MTV tutaj naprawdę się wkomponuje w te top 5. Z tego względu, że opowiada o takich no sytuacjach, które są na MTV i opowiada o sytuacjach, które dzisiejsze nastolatki chcą robić, czyli piją alkohol, mają depresję, tną się i w ogóle. Ta piosenka opowiada o głupocie ludzkiej po prostu, tak według mnie. Tam James by mógł się bardziej na ten temat wypowiedzieć, swoją drogą pozdrawiam cię bardzo serdecznie, stary. Ale piosenka jest przednia. Ja wam coś powiem, na pewno ex aequo pierwsze miejsce coś będzie miało, ale jeszcze wam tego nie powiem. Trzecie miejsce w tym momencie Romański. Wow! Banda debili! Banda debili! Gra rockabili! Gra rockabili! Banda debili! Banda debili! Lubi pedofili! Lubi pedofili! Banda debili! Młode kwiaty byli! Hey! Wow! Jak dobrze wiemy, Romański opowiada o naszym znanym polskim reżyserze Romanie Polańskim. Oczywiście, tak, bo wiecie, pedofil lubi małe dzieci. No, miał problemy z tym, ale wiadomo, chcieli podpierdzielić Romana i chcieli go zamknąć w więzieniu. Biedny Romuś. Naprawdę biedny Romuś. Ale piosenka naprawdę fajna, bo jestem debilem, jestem debilem, chyba będę debilem, chyba będę debilem. Dobrze, na drugim miejscu bym dał Podwodny Świat. Podwodny świat. Jest to ballada. To jest ballada, oczywiście, to jest ballada. Ale słowa tak nie mają sensu, że to jest śmieszne, a zarazem takie piękne, takie uwu to jest, bo naprawdę, jeżeli chodzi o jakiegokolwiek typu balladki czy coś, to ja generalnie lubię takie brzmienia, ale słowa w Podwodnym Świecie są po prostu rozwalają mi system, tyle wam powiem. Więc no, mogę powiedzieć, że naprawdę jest to coś, jest to naprawdę bardzo ciekawa piosenka, bardzo fajna, można się wiele z niej nauczyć, o podwodnym świecie na przykład, który z więzienia kradł, potem walczył o staż. No i generalnie piosenka bardzo fajna. I oczywiście ex aequo, pierwsze miejsce. Zrobiłbym top 6, ale nie. Top 5 musi być, bo ex aequo pierwsze miejsce zajmują Gdzie jest krzyż i Rapa para. Te dwie piosenki po prostu mi tak ryją mózg.
Miesiąc albo dwa temu James mi właśnie łydkę pokazał piosenką Gdzie jest krzyż. Mówię, kurde, zajebiste, nie? Generalnie nie specjalizuję się konkretnie w tym gatunku muzyki, bo łydka to głównie rock i metal. Ale chodzi mi o to, że naprawdę łydka mi się spodobała i zacząłem łydunii słuchać oporowo, tak oporowo, że to jest po prostu... Bardziej słucham łydki częściej niż Mutiego, czy Kaena, czy kogokolwiek. Serio, łydunie słuchać jeszcze nocą i się śmiać z ich tekstów to jest po prostu coś pięknego. I uważam, że Rapa Para i zarazem Gdzie jest krzyż zasługują na pierwsze miejsce z tego względu, że to są dwie zajebiste piosenki. Dwie tak super śmieszne piosenki, że po prostu nie da się ich opisać. Więc dlatego... Dałem je na pierwsze miejsce, bo naprawdę są spoko. Opowiadają o wszystkim i o niczym. I naprawdę jestem... Dziękuję Jamezowi za to, że mi łydunię pokazał. Moi drodzy, więc to by było chyba na tyle. Opowiedziałem o swoim top 5 piosenek z albumu Perpetuum Debile łydki Grubasa. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie łapkę w górę i kupujcie łydunię. Mua. Ale Magda się wkurwi. Kupujcie albumy, piosenki, płyty łydki Grubasa i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, pa pa.